Laithangzak bisio belekeno watui nokbar phaimabai tini lukurokni noknukhungrok kebuni takhokba kamawi thangka matai chawi aboni yakulo bubagra kami berai gosi phaimani kebonoba nogrinai hini tini abono bini achaimani shalo oje bokok rimani abono tini lukurokni thani supungiri mani obmangpli kasawi phaika tini bangphur kami hini tongmani ajagawa belekeno watui nokbar phaimabai kebuni nokba kamakha kebuni takhokba kamawi matai chawi thangmani yakulo bo akamiwa berai neimani kabang kok tiprasani lukurokni no tini noknukhung kamawi thangmani yakulo bo kogri kapumani norokno ang salsa supungri nai norokni noknukhungrokno hini abono tuino bini koktmarokno muito manjagui tini bubagra bangpur kami amchaini tiprasa lukurokno kokthumnai koktoma thumnai rokni bwskango bini achaimani salo tin yafari rimani haikeba noknukhung teiwaisa kahamke tangnani bageno tini tin yafar jakmani bangpur kami amchaini lukurokno bangpur kami amchaini lukurokno noknukhung hamya ongi thangmani aboni yakulo tini bini thani lisoguyei tini lukurokni noknukhung hamya ongi tongmani koktomarok taibok khanawi 20 family on lukhungni borok rokno tin yafari rijakmani noknukhung yafari rijakmani koktoma o tin rok onok rok distribute khaithani thangi soguika Ampi Tesnongni MDC baromgana sodagor kolai tai logewa thangi soguika Ampi 41 nong assembly ni MLA Pathanlal Jomatia ti borokni logewa thangi soguika Ampi YTA President Debasis Jomatia ako songrok thanglai no tini o tin rokno distribute khaimani mangpli buni achaimani sal tini buni achaimani 47 bosor kaka o 47 bosor kamani bubagrani achaimani salno rwgui जों chini jara somaj sebik khainai rok jara chini dofani samung khainai rok thansa de nei जों o salno palai tongo ei salno palaimani bisingtui chini maharajani birthday ba achaima salno जों palaimani bisingtui no जों tini bampur amjayo phai sokpaika chini borom gonang MLA bo tongo উপস্থিত tai onnyo chini aro somaj sebik samungkhainai ro tongo thangnai bisio norok jotono saimangkhana je chini borok rok belai kheno watui kwbang phaiui nok rok baijagui flood onek affected wngkha sei poribarokno chini bubagra tin rwnai hini kosimani sei tin chini yagotabo romjak जों twijak o tinno जों tini bagna hini phaika kaje जों tini jara flood affected nok baijangnai rokno जों tini tin bakha omaikeno जों tini puilan tini simi chengkha jara o amchayo je nok baijangnai tin goria komlai onyo Ampi amchayo yang Omorpur amchayo je nok baijangnai rokno जों tini simi जों tin bagai thangnai chini bubagrani birthday ni o salno palaimani bisingtui जों tini chengsairi tini ni o salo busuk family rokno yafarjak tini जों 20 poribarno yafargraka apatat प्रत्येक परिवारनो जों तीन busuk belap चार ban khai busuk belap player 26 belap khai चार ban प्रत्येक परिवार 4 ban khai जों तीन yafarai dong mai sini media no puila sekang sini bubagra no pai playa hamba yafaru boni tini boni asaimani 4 July aproboni asaimani sal tini ke boni 47 bosor tungmani birthday wo tini bampur amsoigo thangnai bisio bangma tui tormani bai nauku kmalaikha bailaikha abono bubagra kha tori angui khariogui sini o bampur kamio phainai pheiui bebak no nok baijar no bo boni sagno gosei thangkha bebak poribar no baijar rok no bebak kutha no ke tongnai rok bro bai thangmani no tin bebak no bro tin ro nahi gosei thangkha ke tini boni birthday ni salo kangkring ke जों joto o kamini baijanai nukhungni borok rok phai sok phai borok o tin bili khlaimani no khai kaha krang ke borok yasak phaikha protek nukhungni borok rok phai bini pisir rok phai borok yago जों yafarkha charban khlai rojakha halimangui जों chini bubagra no asake hambai robai maya te chini warriors chini tipra mothani o kamini chini samung tangnai rok borok beleke khaksamai hambai maro borni saitto mung boroni
sakthar mungbai o sangrok jebak sini kamio phaisa pon mani bagai जों पाइपलाय सिनि बुबाग्रानो जों हामबाय मारावो तै बनि लगेबो तै किसा साना मुसुखा जों बुबाग्रानो अमा हायखेनो जों थां कुसुंसाग द्रा जों थां तंसाक लगे रय थांनाय तै सिनि ईशान तै सिनि विजय बाहादुर बरनो बेलेखे हामबाय मारो बरक सिनि कामिनेङै बेलेखे बरक साकथारो सिनि बरक तला क्लाइजारकनो गरैरनो बरक बेलेखे नायबो सिनि कामिनि ओ कामिनि आंसुनि बरकनो आगे बरनो हामबाय मारो tei media ni rok no bahai ni jawni bwskang ma sabos जों अमा हायखेनो सिनि बुबाग्रानो जों लगे रय थांनाय tei अमा हायखे सिनि ओ कामिगो बुबाग्रानि सापुतारनो जों गोबां दंगो बुबाग्रानि लगेबोनो जों दंगो tei जों थां कुसुं तंसार जों बोनो लगे रय थांनाय tei asunu kok tei सिनि बुबाग्रा आयगलक थुं त्रिपुरा मथा आयगलक थुं tei त्रिपुरा सरक आयगलक थुं tei सिनि आमसयो चोत्त jara bubagrano सिनि yakho onyo lamao hintone romang kobo mukisa message ron musugo boro bubagrani logebo haimangke thansang laimangke thansani maro hilaimake tham asano ham in sinimung ani sinimungke ani noni kichur romatia ang oroni Bangpur Baptist Church ni vice president no samukhlai tongo tei sini tipra mothani bo samugosung kormi khlai tongo asano ham o bubagra maya ganang kha ganang ni bubagrani achaimani salo tini lukurokni rungsrwrwnggi tongnai borok no bahaino tini cake ranani bagino bubagra je bini achaimani sal tini Cherai Rok ni rwngnok tongmani haikeba o rwngnogono tini cake ririwi boh cake rarimani Cherai Rwngswrwnggi tongnai residential Tingaria kami amchayo kaisa tongmani arani rwngswrwngnai rokno tini cake rarimani abahai mangpli bahaino asawi phaika tinini je residential Tingaria kami amchaini rwngnogo bahaino MDC Sodagar koloi thangino ajaga cake rahmani abahai mangpli rok bahaino kasawi phaika sal jola romino abahai keno dofani bagai samung tangi phaimani MDC Sodagar koloi tebo tini MDC Sodagar koloi ni mukhang rokno nugui o Tingaria kami amchaini rwngswrwnggi tongnai o Tingaria residential ni rwngswrwnggi tongnai rok MDC Sodagar koloi ni mukhang rokno nugui tebo kha sarang laijaka tamungke tini obono kami amchaini dofani samung dofa hamkraini samung tangnai abahai rokna khai tini amchaini joto haganangni lukurokno tini hamjago mohai leader rokno abahai keno tini khoroksa MDC Sodagar koloi Tingaria kami amchayo bubagrani Chati Kwthar Achaima Sal haikeba bini achaimani salono tini rwngswrwnggi tongnai rokno logeo tuwi tini bini achaimani salno rwksawi cake ramani abahai rokno tuino tini rwngswrwnggi tongnai lukurok belekheno jajaka teibo MDC Sodagar koloi ni bisingtuino Goria Mission Baba Goria Academic Mission ajagao Tingaria kami amchaino kaisa Goria Academic School ti rwngnok tongmani ajaga thangi tinungjaknai abahai rok gri ongi khanawi filter yafarjakmani mangpli rok bahaino kasawi phaika Tingaria Baba Goria Academic rwngnogo hambai joto press media tei pai manjak phainai chini oroni Goria mission ni president no bo hambai tini chini bubagrani 47 tama Achaima Sal Bubagra totha chini Maharaja Pradut Bikram Kishore Manikya Debormani o buni Achaima Salno rwgui oro chini Tingaria totha Sonasara BC ni khobjak kaisa amchai Tingaria oro kaisa kwtal Goria Mission School kholokmani oro filter kwrwi twi nungnani pial onglai tongo hinui anthani koktun sophaikangkeno tini chini bubagrani birthday Achaima Salno rwgui ang borno duita filter ang borno bagui repaika engka o filter no ang o Goria Mission ni president society ni president no ang yapari reka beleke hambai media person sono tini Maharaja birthday jeno phai tini ang tini MDC Salno filter sakha bonsiga mungsa jalo rokha tini
samai bo makha ang belai hambai mar ha sini MDC no te ani aro ni school ni chatra Cherai Rok te no ni problem ngai te ni main bus kang peke te kam man ni asa kai ang belai kene sini MDC no hambai maru ani mungthu amal sadan jamate school je nokha pongman tabu pongman bokan amo tin gori baba gori academy Twidu residential rungnogo bahaino tini ajagabo thangai manjagaikha Bubagrani Achaimani Salno ruksawi Twidu residential ni rungswrwngnai lukurok haikba arni rungphrungnai lukurokbo Bubagrani Achaimani Salno tuye cake ralaimani ajaga bahaino tini MDC Sodagar koloi thangai cake rathani thangai manjakmani mangpli kasawi phaika sal jora romoino obahaikeno sawi khnarika chini Bubagra obahaikeno jora romoi bini Achaimani Sal phaine o jora rokno pogui thangnani joraya tini chung omahai jora rokno muito khai naragui Chati Kwthar Mwsong laye palbaksa yapri kaisakai Chati Kwthar Mwsong kegra laino chung hohom dodom khai Bubagra no lamsoknai tei bini Chati Kwthar Mwsong lainai hini bahaino MDC Sodagar koloi Twidu resident self ni rungswrwngnai lukurokni boskango kok narakmani koktoma warrior, parent, teacher, no no dan juga asoi kah kerja ini sini. Bubagra ni je Messi solution kenal ini te pala ini te ham semoga ini si chairman burung nang Mas nih, Sal kita sini Maharaja Samne Achaima Sal, an logo salah Samne Achaima Sal, Maharaja, Vikram, Manikyo, Reborma, ini partai. Tadi kan orang ini kakak jadi Maharaja boleh Achaima Sal norgei mangso sarane mangso rogan mairong okay misti bahaya juga dekat gitu mau nih pakai doa kasih oke kita cengkiri misti bukanai okay kita dapat clap. Wow, very good. Okay. Acho que vai ensinar cara. Não, santuk sini. Nang usah sugi. Kopi thai kau ni. Pathamal Jomatia. Ini bos tengok kau site nak ni bos tahu.
Norok Dotona Hambai. I would like to thank our Bubagra on this special his birthday. Paithakni kegramo pandao phaisok paikha Ampi residential RwngswrwngnaI rokni bwskango phaino tini RwngswrwngnaI rokno belakheno khasrang riwi MDC Sodagor koloi phaisok paikha Ampi residential RwngswrwngnaI rokni bagi tini belakheno kokkaham lamkaham sawi khnarika tini MDC Sodagor koloi tebo sawi khnarika Ampi residential ni RwngswrwngnaI rokni bwskango tebo kokna rakha ba ajagao tini Rwngswrwngwi tongnai rokni bisingtino chini tiprasa rokni Chati Kwthar Chati Kwthar ulo chungnai norokni bisingtino keboba tini doctor rongnai engineer rongnai chakri kotor manai sebo kotor manai norok umahaikeno dalam nok abati rok ro matong lainai chung norokni Chati Kwthar rokno nasingi tongnai hini sawi khnarika MDC Sodagor kolai Ampi residential ni RwngswrwngnaI lukurokni bwskango kok kachari kabui phaika norok obahaikeno tini surunggi tongdi Chati Kwthar Mwsong Bubagrani Achaima Sal rokno muitokhai tongdi pogwita thangdi hini sawi khnarika MDC Sodagor kolai Cherai Rok siljak ekdom bora chosma khobjak nayak kecela kahma 47 বছর কাকা যিনি বুবাগ্রা 47 বছর কারণে বার্থডে তিনি আচাইমা সাল তিনি বন পালাইনা বাগৈ তিনি জংরনর नि कचार फाइ सफाइका যিনি দা কমল বসাই নাকা फुंनि सिमि चिंता मखलाइका जों दिनि फुं 6टानि सिमाव खलायदों थांनायो नक बायजेंनाय र वाटी फाइ नर मुखनाना वाटी फाइ नर गय हस्टेल केव केव नर गो नक बायजेंनाय र कोनाना सब सब नक बाय खाया किसाला वाटी फाइ सब सब कम तिनगुरे नि सब कम नगराय रंनि गन्डासरनि सब कम याक्ति साला गन्डासरनि तिनगुरे नि सब तिनगुरिया तिनुरे परनि करिदे अम्पिनि सब सब दं दुइदिनि सब सब दं सेसवानि सब सब दं
কাশপুরি সব সব তো মানে মোটামুটি 2 জন বাং তুই তোর মানে তুই কত সব সব মুখা is yak tisala thansa mane obo jamatia obo koloy riang molsom kaipeng rupini taibo kabang dong title sinai ang sajaya emon kuno title oro cherai to tong nuatia tero to bongcher tong na ucuy omojo to hakia Mwsong Kha gai tamu thansa ঠিক আছে চিনি মহারাজা প্রদুল বিক্রম কিশোর মানিক বতাম সাজন जों जतनो थांसा से जों जतनो तिप्रासा ओके जों केबो मलसम सिमिया जों केबो काइपें सिमिया जों केबो देबरमा सिमिया जों केबो जमातिया सिमिया जों केबो रियां सिमिया जों जत मिलुय तिप्रासा जों जत थांसा ने चिनी महाराजा सावो जोंनो चिनी महाराजा जोंनो सामानि कारनखा जोंनो ताइबो गोराक जोंनो ताइबो गोरों जोंनो ताइबो नायथक नुथके इसाइ खालामना बागै जोंनो थांसा उन्दैनि सावो sei थांसा उन्दैनि सामानि बागैनो चिनी महाराजानि आसाइमा सालनो जों थांसानि सालनि बालायो ठीक আছে ओके और पगला नाबले ठीक है सारी के माइसारिया सब सब पगना याक्ति साला सब सब पगया याक्ति सारी सो कहम के पड़ी दी कहम के तंगलाई दी थांसा तंगी थांसा तंगा गाय जों ताइबो ग्रा तंनाय ताइबो नाय थंनाय नरनि अ हस्टेल बेलाय कोनो कन्डिशन हामिया थांनाय बिसिरगो जों थायो नाय थाका निजस थायो नाय थाका मीडिया काथा अ हस्टेल न सामना बागै ताबो रां बहायनो सेंसन खा 46 लाख 46 লক্ষ টাকা 46 লাখ রাং সেংশন খা অ হস্টেল তাবো সামনা বাগৈ ঠিক আছে অ যে তাবো আর হামিয়ান তমানি অবরণ সামনা বাগৈ जों সরকারनि হতে রাং সেংশন খাইগা তাবো অ হস্টেল ন তাইছে কামকে সামনাय गावनि बिदा बिसना ताइबो नायथनाय थायो सामजानाय नर परिदि काम थायो ঠিক আছে नमनि बागै और एडिशनल क्लासरूम बो रेडी खाइजनाय स्टाडी खाना बागै अबत नमनि हस्टेल तंजानाय रूम से और स्टाडी रूम करे आनि बागै प्रत्येक हस्टेल जे तंनाय रनि बागै एडिशनल क्लासरूम एडिशनल डाइनिंग हॉल माइचाबानि जागा अब सामना बागै जों ताबो प्रस्ताव दिजा आवन बागै नर काहामके परिदि नर काहामके परीक्षा किसे नर ताइ बुमाके सेप काहामानाय नर पयनि नाबले साबो साबो मार्क काहामा नर बागै मांस रका ini tamu masalah tongoni horo ini mangso cari ya kita masalah tongoni ini horo ha ini tamu mui masalah tongoni noro horo जों तो मांस तुइ फेक्या महाराजा रमानि जदि मांस या kita masalah tongoni ini साबो साइमा tok tuइ de dalo labra ha ini tamu tongoni Neramis. Iya. Ini neramis deh. Horo. Neramis kemana ina? Ini neramis saya, And happy birthday to you, Maharaja. We love you. Baik sana? Maharaja, we love you. And happy birthday to you. Happy birthday to you. Very good. जतनो हामबाय जतनो आं जा प्रदुल किशोर मानिकनि आसाइमानि साल नोंखा 4 तारिख जुलाई এই 4 तारिख जुलाई তিনি বাইকে 47 বছর কাউই থাকা 47 ইয়ার তো বনি সালনো जों তিনি একটা স্পেশাল বিশেষ করে ত্রিপুরা হাওয়া আজাইনি ত্রিপুরা সজতनि बागै একটা স্পেশাল দে जों আবো পালাইনা থাকতামो আবনি মুং রখা हानसा दे
do tansa de ikor suja tansa de chini bagi special khate o hasteo hatai hapung tuima tisa halo kebagi to bonai boni projano lalon palon khai to bonai kusung bai bosong tongronai a bosongni 186 number rajani Achaima Sal a special salno jeng tansa de ni palai a tansa de ni bisingte jeng abon mui tomanai bisi burung phaikangka 4 tarik Julai ro hongkangka jeng tansa de that means jeng joto tansa tongna nangnai awsido jeng joto tansa tongna nangnai o jagao